Ustedes son la luz del mundo, como una ciudad en lo alto de una colina que no puede esconderse. Nadie enciende una lámpara y luego la pone debajo de una canasta. En cambio, la coloca en un lugar alto donde ilumina a todos los que están en la casa. De la misma manera, dejen que sus buenas acciones brillen a la vista de todos, para que todos alaben a su Padre Celestial. Una frase muy conocida de Francisco de Asís dice: predica el Evangelio en todo momento y si es necesario, usa las palabras. Claramente esta frase lo que hace es poner el énfasis en nuestro testimonio a la hora de predicar y le quita importancia a las palabras. Otra famosa frase es: a las palabras se las lleva el viento. Entonces, ¿esto quiere decir que no sirve de nada todo lo que yo diga verbalmente? No necesariamente. A lo que se refiere es que nuestras acciones tienen que respaldar a nuestras palabras. Cristo vino al mundo para respaldar su palabra, y como dice el apóstol Pedro, Él es nuestro ejemplo y debemos seguir sus pasos. Él nunca pecó y jamás engañó a nadie. Imagínense si Jesús venía a predicar el Evangelio y no lo respaldaba con su vida. ¿Qué sentido hubiese tenido? La mejor manera de predicar el Evangelio es a través de nuestras acciones. Cuidemos nuestro testimonio, vivamos una vida de verdadera santidad. No nos olvidemos que somos luz del mundo. Espíritu Santo, que mi vida sea un testimonio vivo de tu presencia en mí. No permitas que sea de tropiezo para otras personas. Amén. Hasta acá el video de hoy. Déjame contarte una cosita nada más. Ayer te comentaba que Le Pont ahora está en Blogger. Lo que tiene de bueno Blogger es que vas a encontrar los mismos videos que están acá en YouTube, con la diferencia que podés buscar con respecto a un tema en específico. Es decir, por ejemplo, querés ver videos que hablen de la fe o de las pruebas, entonces te vas a la etiqueta que dice pruebas, por ejemplo, y te saldrán todos los videos relacionados a ese tema. También estamos en Instagram, Facebook y Twitter como siempre. En la descripción del video estarán los links de la misma. Como siempre te digo, si te gustó el video, dale al me gusta y compartilo con todos los que puedas. Si todavía no te suscribiste al canal, hacelo ahora, presionando el botón que dice suscribirse y no te olvides de darle a la campana. Así YouTube te avisa cada vez que subimos un nuevo video. Bien abajo de todo, puedes dejarme tus comentarios. Nos vemos mañana en un nuevo video. Dios te bendiga.